24ora.com presente akinan na Wela riba 2 di januari pa asina informa e comunidad kico ta un un tiki riba e update nan pa loke ta tiramento di klapchi, benta di vuurwerk etc. Miembronan di comision di vuurwerk aki tambe ta presente, esta señor Rubin Ponson y Ferdinand Ponson y nan ta bay conta nos un tiki. Rubin Ponson di DOA, splica nos un tiki, bosnan con satisfecho boso ta con tur cos ta cana te na momentonan aki y kico bo spera pa e dianan nos dilanti? Wel, en todo caso nos a ta tras tur cos ta trae lomba awor aki eigenlijk locual ta e controlnan di bendemento di klapchi y tur eseinan. Awor aki ta sperando e klapchinan cu a sobra pa worde treci bek. Ultimo momentonan ainda di fin di aña nos a constata cu varios lugar tabata tin bastante klapchi ainda y tambe di e comentarionan cu bo ta tende rond hopi di e bendedornan Tin ta bisa ke tabata difísil e aña aki. Nos ta sperando e dianan benidero aki pa e promé containernan kuminsá yega òf e restante di klapchinan kuminsá yega riba wela i pa por bisa eksaktamente kon hopi esaki ta, sperando ku lo ta un kantidat tiki si, pero nos ta di eksperensia nos ta kere ku lo ta bai tin basta. Tin un fecha, un deadline? Si, e último dia pa entregá klapchi lo ta dia shete di yanüari. Despues di e fecha aki semper nos por kuminsá ku e kontrolnan riba e lugarnan ku a bende òf riba kualker kònteiner òf edifisio ku nos por sospechá ku por tin algu i si den e kaso aki despues di e fecha aki enkontrá klapchinan den e lugarnan aki lo por tin konsekuensia pa e doñonan. Esei ta palabranan di Rubin Ponson. Nos tin Ferdinand Ponson tambe ku ta di kuerpo di bombero i e ta bai splika nos un tiki tambe kon a bai. Kon satisfecho boso ta? Wel, di parti di brandweer nos a hasi diferente control hunto cu e otro dienstnan. Nos a wak cu e aña aki a bay nos cera mas o menos un nuebe lugar dor di nan no ta comply cu loke nan mester, ke reglanan cu ta tin. Y nos cera nan temporariamente djis pa nan por drecha, pa nan por a habri. Tur a habri bek. Y loke si nos por wak compara cune ke otro añanan cu ta un cantidad grandi cu nos a cera e aña aki. Dus cu Wak bon con hopi di nan no a tene nan mes na e reglanan. E ta un aña basta basta hectic pa e chinesnan di pone, kita, hala pa akinan. Dus e ora nan mester wak pa lesa loke ta parti di e beleid, di vuurwerkbeleid y haci tene nan mes na e reglanan cu tin di parti di e cu tin pa vuurwerk na Aruba akinan. Danki. Esei ta palabranan di Rubin Ponson. En korto bo tin un bista mas o menos kon tur kos a, perdon, riba Ferdinand Ponson di Kuerpo di Bombero bo tin un bista kompleto kon tur kos a kana e fin di e aña aki. Ami ta Nelson Pita Andrade pa 24 ora punto com.